En México existen lugares turísticos tan peligrosos que un pequeño error podría costarte la vida. Número 2. El Cañón del Sumidero, en el estado de Chiapas. Este impresionante cañón tiene paredes que superan los 1000 metros de altura. Los turistas recorren el río en lancha mientras gigantescos acantilados se levantan a ambos lados. La vista es espectacular, pero las paredes son tan verticales que cualquier descuido cerca de los bordes puede ser muy peligroso. Número 1. La Barranca del Cobre, uno de los sistemas de cañones más grandes del planeta. Este lugar es incluso más profundo que el famoso Gran Cañón de Estados Unidos. Muchos visitantes caminan por miradores ubicados justo al borde de enormes precipicios. Por eso estos lugares son considerados algunos de los destinos turísticos más extremos de México.